Evans. Ond meddiant Joe Ford rwan, yna gyfle i wrth ymosod i Derwyddon Cefn. Anthony Stevens o'i flaen. Gyda fo tuag at y cwrt cosbi, Joe Ford ergyd! O, clincar! O, gol gan Joe Ford! Gwrth ymosodiad chwim. Y bala'n euog o'r ildio'r meddiant. Ond picwch hwnnw allan o gornel y charwyd. Dim gobaith i Ramsey. Anthony Kay. Yn tuag at Will Evans. Y ffeiniad ymlaen Leon Shannon. Cael ei ffeinio allan gan Cabral. Evans ar ergyd. Mae gwirodd i ar yr amddiffynnwr i gefn yr rhwyd. Anffodus i'r tîm cartra, ond gyda 4 munud o'r hanner cyntaf weddill, mae Will Evans wedi rhwydo ail gol o'r tymor i noni'r sgôr yma ar y graig. Bas ymlaen i Sean Smith. Smith gan bwysau gan Buckley. Mae Buckley wedi llithro. Groesiad yn mewn tuag at y postyn pellaf, mae'n disgyn i Rutherford. Rutherford ar ei droed chwith. Venables ddim yn camsefyll. Mae wedi sgorio o'r ail i Bala o fewn munud. A'r troi'r gêm ar ei phen. Symudiad gwych lawr y chwith. Rutherford yn pigo Venables allan. Doedd ddim yn camsefyll. Trydydd o'r tymor iddo fo. Ymlaen i Smith. Smith gyda Edwards tu mewn. Mae Venables ar y postyn pella. Mae thynnu'n ôl i Oli Shannon. A mae hwnna di nythu'n gornel y charwyd. Ac o fewn munud o'r ail hanner gychwyn, mae'r Bala di mynd ymhellach ar y blaen. Edwards. Quite da gan Edge. O, neidio mewn dwy droed yma yna. Mae yna gardiau rhyw fath coch sy'n meddwl cael ei ddangos gan y dyfarnwr. Mae yna ffrwgwd yn digwydd, mae Bayon i chanoli. Mae Pete yno, mae Charlie Edge ar y llawr. Dyna benderfyniad mawr i ni gan y dyfarnwr yma. Dylan sy'n weld yn ei law o fyd. Bayo. Mae o yna yn ei chanoli. Lliw, lliw y cardyn yn newid. Edge yn mynd coch. Mae'n weld bod Bayo wedi cael coch hefyd. Mae o'n cael coch, mae Derwyddon Cefn lawr i 9 dyn. Travel, travel, travel. Go on, travel, travel, travel! Shannon allan i Rutherford. Get over him! Mlaen yn ôl i Ollie Southern. Southern. Codi ben, thynnu'n ôl i Dave Edwards. Allan i Rutherford. 8 biau o safbwynt y Bala. Rutherford. Nôl ar ei droed chwith. Groesiad tuag at Dave Edwards. Efo'r syml a hynna. Triphwynt y ddiogel sydd i fel rwan i dîm Colin Caton. 9fed gol o'r tymor i Dave Edwards. Derwyddon Cefn 1, y Bala 4. Pete yn cael ei guro, mae'n disgyn y rhydd ar y postyn pellaf, mae Buckley! A mae 9 dyn Derwyddon Cefn wedi ei llygedyn obaith i'w gilydd. Gol gyntaf o'r tymor i Buckley. Neb ar ei gyfyl, efallai fod y gêm ddim ar ben o safbwynt y tîm cartra. Kay. Sgwar i Pete, allan i Southern. Walker Ice. Ar ei droed chwith, chodi fyny tuag at Dave Edwards ar y postyn pella. Mae'n methu pawb. Mae Edwards yn ei hawlio i. Ond dim ond gôl yr eilydd ydy honna. Gyda 5 munud o'r 90 yn weddill. A mae Danny Walker Ice di rwyd ei gôl gyntaf i'r Bala i 5fed o'r noson. Trosodd ar Ramsey. A mae Derwyddon Cefn di sgorio'n arall. Y ddau ifanc yn cyfuno. A mae yr eilydd Mitch Williams yn y eiliadau ola o'r gêm wedi manteisio ar gamgymeriad Alex Ramsey.